Mejuah-juah man banta senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Salam sehat man banta kerina i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Isehken kami man banta si jadi renungen man banta i bas perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Sue ras Kata Dibata si enggo sioge ras-ras erpalasken 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6, enda bagin i bas pengajaren uga turi-turin orat nggeluh, biak-biak kai si lit arus i bas rarasen biri-biri Dibata. Kata rarasen ningen e, e me persadan. Iandingken perpulungen enda e me biri-biri Dibata. Jadi, persadan ntah pe perpulungen rarasen biri-biri Dibata. Tentuna adi ngerana kita kerna rarasen senina ras turang, lit i je pemimpin si ngaturken rarasen e, bage pe lit anggota-anggotana. Jadi, pengajaren enda me si nisehken Petrus man perpulungen enda, gelah tuhu-tuhu rarasen enda banci paguh. Pengerakut kinirsadanna tuhu-tuhu paguh, bage pe tuhu-tuhu banci jadi kesaksin nandangi masyarakat. Banci jadi sira ras terang. Tuhu-tuhu persadan si ncidahken orat nggeluh, biak-biak si meteruk ukur. Uga oratna kalak si ituaken i je, pemimpin-pemimpin, ntah pe rusur ikataken selaku permakan nandangi rarasen biri-biri e, bage ka pe uga orat nggeluh rarasen e, anggota rarasen e. Jadi, bagin enda teridah i jenda, nina, "Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua." Sue ras tema renungen PJJ-nta i bas minggu enda, meteruk ukur biak geluhta, meteruk ukur biak geluhta. Ngerana kita kerna meteruk ukur, tentuna enda palasna kita ngusih kempak biak, tah pe orat nggeluh Tuhan Yesus. I bas Padan si Mbaru, i bas Pustaka Si Badia, tangkas pe ituhu-tuhu teridah arah orat geluh Jesus si meteruk ukur. Pengajaren si nisehken Jesus subuk arah perbahanenna bage pe arah pengajaren-pengajaren si nisehkenna. I bas Matius 20 ayat 26 seh 28, i je teridah maka nina Tuhan Yesus, "Ise atendu jadi si mbelinna, ia arus ngelai nandangi kam kerina. Janah ise atendu jadi pemimpin, ia arus jadi suruh-suruhenndu kerina. Bagi Anak Manusia si isuruh Dibata, reh labo guna ielai, tapi guna ngelai. Janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma." Jadi, i jenda teridah maka i bas rarasen biri-biri Dibata e petembil kal ras rarasen tah pe persadan-persadan doni enda selaku pemimpin. Maka nina i jenda, "Ise atendu jadi si mbelinna, ia arus ngelai." Jadi, sesekalak mbelin, sukat-sukatna e me kuga teremna, kuga buena ia ngelai nandangi jelma si nterem. Bage pe i bas Matius 21 ayat 5. Tupung Jesus bengket ku Jerusalem, iersakna kelede. "Katakenlah man kuta Sion, genduari reh rajandu ndahi kam. Meteruk ukurna, iersakna kelede, anak kelede si nguda denga." Jadi i jenda i bas ia ngersak kelede e sebagai simbol keteruken ukur, ia reh maba dame. Labo kuda, adi kuda mende ia reh, e lambang keperkasaan, lambang perang, kekuatan. Dia mau merebut kekuasaan. Tapi iersakna kelede, e ngatakenca ia reh alu keteruken ukur. Bage pe i bas Johanes 13 ayat 1 seh 20, je teridah i ja Jesus murihi nahei ajar-ajarNa. Si jadi tujun Jesus e me segelah ajar-ajar ngusih ras nerusken dahin si enggo idahiken Jesus. Nina Jesus, "Dage, adi Aku, Guru dingen Tuhanndu, enggo murihi nahendu, patut pe maka kam siburih-burihen nahe. Enggo Kubahan si bandu usihenndu, gelah banci ibahanndu bagi si enggo Kubahan man bandu e." Jadi enda piga-piga palas, tapi tuhu-tuhu palas si paguh selaku kalak si erkiniteken, selaku kalak Kristen, pengikut Kristus. Enda me si jadi usihenta. Jesus kap Guruta si tuhu-tuhu, meteruk ukurna. E maka, enda ka lah min jadi biak geluhta selaku kalak Kristen. Meteruk ukur biak geluhta, enda me tema. Lit telu penekanen si nuate kami isehken arah renungen PJJ enda. Si pemena e me, kalak si nguda patuh man kalak si metua. Enda banci kataken orat nggeluh, etika hidup. Enda me si harus teridah i bas rarasa ndai. Lit kalak si ituaken i je, si enggo itetapken jadi pemimpin, si ngaturken rarasen e, perpulungen e, e maka sirgailah. Sirgailah. Pengepkep i bas perpulungen e. Kalak si ituaken enda pe ianggap si enggo mbue pengalamenna. E maka man kalak si nguda erpenggurun man kalak si enggo metua, cidahken kehamaten. Si peduaken. Si peduaken. Alu meteruk ukur erbenting kibul. Ertina, erbenting kibul senina ras turang. Katawari paksa pe sikap nggit nehken, tapi muat bagin guna nampati. Palasna e me meteruk ukur. Engkai maka palasna meteruk ukur? Adi kalak si meteruk ukur, ia la ertaktak. Lanai ertaktak i bas nehken penampat e. Lang megati dah kam i bas kalak nehken penampat, banci ertaktak. Ise kin si man sampaten e, kutandai ntah lang. Ise kin si man sampaten e, pernah nge aku sampatina. Jadi, palasna meteruk ukur, enda lanai ertaktak, enda ka me meteruk ukur enda dah kam banci kataken i bas nehken keleng ate, bagi keleng agape. Kekelengen, nehken kekelengen alu la ersyarat. Jadi, alu meteruk ukur erbenting kibullah kam. Jadi, palasna keteruken ukur maka banci kita erbenting kibul, lang adi la meteruk ukur, e kap kalak si ertaktak ndai. Rugi akapna nampati adi la lit keteruken ukurna. Sebab si lit i bas ia e pe iakapna gegehna, labo pemere Dibata. Tapi adi kalak si meteruk ukur, igejapna maka si lit i bas ia e pe e me pemere Dibata. Pemere Dibata, sura-sura Dibata maka arah pemerena e pe ia nampati kalak si deban. Bage. Enda me poin si peduaken. Si peteluken, Dibata si ersemulih. Ya, jadi bagenda. Lit semulihna kerinana, lit ulihna. Segala sesuatunya ada konsekuensinya. Jadi, i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata. Tapi man kalak si meteruk ukurna, icidahkenNa lias ateNa." Sekali nari, kalak si meganjang ukurna itulak Dibata. Tapi man kalak si meteruk ukurna, icidahkenNa lias ateNa. Enda Petrus ikutipna erpalasken Kuan-kuanen 3 ayat 34. Jadi enda me poin si peteluken. Dibata si ersemulih. Jadi dua gendangna. Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata. Tapi man kalak si meteruk ukurna, icidahkenNa lias ateNa, senina ras turang. Jadi, arah renungen PJJ enda, man banta pe isehken. Kuga kita i bas kegeluhen enda? Tentuna genduari uga nge enda mpeturah biak geluhta enda meteruk ukur. Jadi, Kalak si biakna meteruk ukur, e me kalak si sedar kerna kecibalna i bas doni enda. Enda harus sedar kita kerna si e. Si jadi palas pengangkan ras kiniteken, maka manusia banci meteruk ukur i adep-adepen Dibata. E me, seumpamana manusia, aku, kam, e me tinepa Dibata. Itepa i bas abu taneh. Ras Dibata kap si mereken kesah maka manusia ndai nggeluh. Jadi kata kesah enda e me kegeluhen. Jadi kai pe labo banci siban, adi la erkite-kiteken perdiaten Dibata, maka si lit i bas kita e pe pemere Dibata. Ku je, kita enda abu taneh nge ngenca. Abu taneh. Si peduaken, kerinana si nasa lit Dibata kap si njadikenca, si madasa ras si merekenca man manusia. Jadi sura-sura Dibata iberekenNa man banta pemerena e, gelah arah e pe kita banci nehken kekelengen. Jadi alat pelayanan bage. Si peteluken, manusia banci ersura-sura, tapi Dibata kap erbahan keputusenna e bage. Bage kam kita ndalani kegeluhen enda pe meteruk ukur kita. Maka kai pe labo kerina bagi jadi bagi peratenta. Memang rikutken toto-toto kalak Karo pe gelgel. Bage me rusur nina. Sangap kam ncari, mbuah page nisuan, merih manuk niasuh. Sai mara ku rumah tendi, kai si nisura bage nidapet. Nah, e toto, e sura-sura pengarapenta. Tapi manusia banci ersura-sura, tapi Dibata kap erbahan keputusenna. Tek kita, ya. Jadi, bage kang ngelani kegeluhen enda pe meteruk ukurta i adep-adepen Dibata. Labo kerinana banci bagi peratenta. Adi bagelah pengukurita da kam lan latih nggeluh enda. Jadi, sura-suranta kerinana lampas min ngadi corona enda. Lampas min. Lampas min ngadi. Sura-suranta. Tapi kerina si endesken man Tuhan. Bagi Tuhan Yesus pe. Adi banci min Bapa, buat min calung kiniseran enda i bas aku nari. Tapi ibukuina, tapi labo peratenku jadi Bapa, peratenndu jadilah. Jadi, sebab tek kita pe maka si jadi e peraten Dibata. Maka kai pe sura-suranta peseh saja man Tuhan. Pendungina peraten Dibata, sebab em si mehulina. Em si mehulina. Jadi, ulihi kami sekelari, lit konsekuensi si meganjang rukur itulak Dibata, si meteruk ukur ibereken Dibata lias atena. Mari kita nulih kuga turi-turin manusia i bas manjekken Menara Babel. Nina manusia, "Sibahanlah sada kuta ras menara, tampukna seh ku langit, gelah arah e terberita gelarta, janah la kita merap i babo doni enda." Kai si jadi? Kai si jadi, senina ras turang? Si jadi e me sura-sura manusia ndai la erkesehen ibahan Dibata. Itulak Dibata, ipecah Dibata cakap manusia ndai, ras ikerapkenna manusia ku belang-belang doni. Tersurat i bas Kejadin 11 ayat 19. Ertina, mari, kai pe si nilakoken kita erpalasken kiniteruken ukur, maka nggeluh enda pe la siakap latih ndalanisa. Sebage dari kinaganjangen ukur da kam, kalak si bage rentan stres. Dia pingin disanjung, ia pingin ihargai, ia pingin dihormati. Maka dikune la seh bagi sura-surana e, gondele me atena, ceda me atena. Ya, maka selaku kalak si erkiniteken, tetap kita ngusih kempak Tuhan Yesus, meteruk ukurta ndalani kegeluhen enda, e si jadi biak, orat geluh. Enggo membudaya i bas kita keteruken ukur. E teridah arah kehamaten, sikap katawari pe nampati, alu la rayo-wayo, alu bage terpuji gelar Dibatanta. Terlebih bagi paksa enda. Jadi enda persinget nge ngenca. Maka sidah erkite-kiteken pandemi virus corona enda, terum sidah kalak muat bagin. Adi sinen ku bas media sosial, iposting me, idokumentasiken me kuga kerinana muat bagin nehken penampat. Terpuji Tuhan. Si e kerinana palasna, senina turangta enda nggejap maka si lit i bas ia e pemere Dibata, e maka melumbar ia mere man sekelewetna. Tapi catatan, ula sempat i bas memposting-memposting penampat-penampat enda tujunna e me ula sempat palasna keganjangen ukur. Gelah aku idah kalak, gelah aku ieteh kalak melumbar, lang. Kami pe tek, labo e palasna iban senina turangta, tapi gelah arah postingan-postingan si nisehkenna pe, gelah kalak si deban pe muat bagin. E jadi kesaksian nggeluh. Ku je maksud kami, gelah ula kita itulak Dibata. Kita tidak mencari popularitas di atas penderitaan orang lain, ketenaran di atas penderitaan orang lain, bukan. Tapi menyaksikan kasih Kristus melalui pemberian Tuhan yang sudah kita terima, kita berbagi dengan yang lain. Kita turut ambil bagian untuk membebaskan mereka yang menderita. Dage, mejuah-juah man banta, Dibata si masu-masu kegeluhenta, alu kiniteruken ukur si dalani kegeluhen enda, sehat-sehat juah-juahen kita, terpuji dingen Dibata saja si ipermuliaken. Amin.